Wokha district te thaka Bhandari sub division laga Soil and Water Conservation Office to thik pra nachule animite CSOs khan pra apsos dikhaise. Manu khan tate service lagi thaka khan te bi eku madad pabole na pare koi ase. Ekta ground report sabo Dipsa Yalo de. Hornbill TV present ase another ekta office, kuntu ki office ase, keneka ase, bhitor te jai kene kobo. Kele mane moikhan bahar te tu signboard dekha nai. Itu ki office ase, moikhan ahibo, hudi kene sabo. Aru dekha hisab te ekta bhitor te moikhan signboard dekhi ase, Government of Nagaland laga Office of the Sub Divisional Officer, Soil and Water Conservation, Bhandari, Nagaland. Kuntu signboard laga jaga tu tu front te thakibo lage. Apuni khan itu signboard sai kene bujibi, yate proper infrastructure ase ne nai, proper yate employee ahe ne nai, proper yate work hoi ase nai. Office laga status tu sabi, government property ase. Moi concern authority khan ke moi ekta request kuri dibo, manu ketia ahi thake, manu ketia bohe, ekta use kuri thake, saman khan bi sapha thake. Camera laga screen te sabi, chair khan te ekta layer hoi jaise, matlab itu lack of use ase. Eneka laga status ase itu Nagaland government la office. Itu sabi furniture, itu SDO laga chair ase jana hisab te. Aru SDO sir tu yate tu moikhan dekha nai, khali khali ekta chair dekhi ase, aru itu bi chair tu olop din bhitor te tu itu bi delete hoi jabo yate pora. Aru apuni sabi, ekta duita paper dekhi ase, eneka paper tu khali enekai dekhibo. Besibhag office te eneka paper tu thakibo, itu tu preservation koribole time hoi ase. Eneka ekta status kuntu etia apuni khan dekhi ase, government office de. Itu we are not talking about any individual office. Itu government property ase. Government pora set up korise, government pora bhal pora korise, but kun laga galti pora eneka status moikhan pai, itu tu moikhan najane. Etia moi hudi sabo, sir khan ke moi logote ase. To sir, camera person ke moi olop ahibole kobo efale. Kineka laga status, etia SDO laga office dekhise, khali chair phata phati ekta dekhise, aru dusra tu eku dekha nai, signboard bhi bahar te nathaki kene bhitor te ase. Etu soil office, Bhandari sub division te soil office laga maintenance eku nai. Aji Hornbill TV amar logote ase, ama khan report di ase, CSO Bhandari town report di ase. Soil department to etu immediate action loi kena court staff ki ki ase sob thik thak kuribole civil society Bhandari town para onurodh kuri ase. Jihetu ami khan jani ase Nagaland te soil and etu mati hobi, agriculture hobi, besibhag manu kheti kora ase. Scientifically ekta kiba kam koribole hoise koile bi soil laga tu besi doruri ase, joruri. Besi doruri ase, besi dorkar ase. Manu officer nathake, bosti manu khan ahibo, kheti koribole, bagan koribole, fishery koribole, ki koribole ase, hoile bi manu nai, ko jabo, ko nai, manu khan besi bakal hoi kena, yate Bhandari laga sub division laga manu sob haran hoi kena, eni purpose nishina bohi ase. Hoi, ma'am khan bi ahibo, aru sir khan bi ase. Sir, apuni eneka kori lobi, moikhan hudibo apuni ke, kineka dikhi ase etu soil and conservation aru manu khan kheti hobi ki ki koribole mon thakile bi ahi kena advice lobole bi ekta jaga nai. Etu soil SDO to yat pra promotion hoi kena Wokha jaise. Promotion hoi kena Wokha jaise, etia tak tai laga reliever aha nai. Acha, kiman sal hoise? 3 sal hoise. Aro etu Wokha DSO pra control kori ase ke, Chambeni Lotha pra. To aro HA bi ase, LD bi ase, khali yate chowkidar ekta loi kena SDO office te tai laga common room loi ase. Etu tu Nagaland government, notun government para morom kori kena etu immediate etu SDO over promotion dia to tai laga reliever ahibo dile bhal ase. Moikhan Government of Nagaland la concern authority ke ekta kotha bar bar request kuri ase ki apni khan laga property ase etu. Apni khan mon nidise kole public laga tax pora jeneka government tu run hoi ase, public khan suffer kuri ase, public khan service pua nai. Koa nisina ekjon SDO 3 sal agete promotion hoi kene jaise, ekjon reliever pothabole 3 sal kile lagi ase? Etu ekta dangor kotha ase. Ekjon reliever yate dibole 3 hours ekta khali paper pora order horise kole pahunche. Kohima pora bi thakile bi, Dimapur te bi thakile bi 3 hours te ahi kene ponchibo lage. Ghor ase, sob ase, olop renovate kora laga dorkar ase, jitu Nagaland government itu mon dise kole itu paribole laga ase. Soil and conservation, one of the most important department in Nagaland. Aru manu khan jana nisna Nagaland te besibhag businessman nohoi, service holder nohoi, kheti kora, jungle jai kene hand to mouth kora manu besi ase. Soil and conservation kowa tu mati laga quality ki ase, mati te ki crops dile etu dangor hobo, phat uthibo, hybrid hobo na non hybrid hobo, technical kotha besi ase. Ene khali antas pora jai kene mati khuni kene kheti kora tu manu dukh he pai. To etu khan hudibole, etu khan janibole ajikali kot ahibo lagibo? Office ekta ase, office te ahibo lagibo. Manu khan scheme central government pora nidia nohoi, state government pora nidia nohoi, besibhag scheme di ase, hole bi eneka grassroot level te thaka department khan tu eneka zero kori diye. Yate ahi kene manu yate advice board thakibo lage, advisor committee thakibo lage, yate ekta governing body thakibo lage. Manu khan problem ase kole ki complain ase, complain box thakibo lage. But yate apuni dekha nisina eku nai. Aru chukki khan bi apuni dikhi ase, manu ahi kene bohi thakise kole ekta layer nopore chukki te. Hole bi yate ekta layer pori ase. Etu ase ground reality Nagaland laga besibhag jaga te. Central government pora scheme ahi ase, state government pora ahi ase, but kuntu jaga te pohonchibo lage, thik pohoncha nai. Napohoncha laga ekta kotha cause ase, moikhan analyze kori kene janibole parise. Lack of interest, lack of interest. Government la employee khan ki karne nijor nijor kam tu bhal pora kuribole mon nibisare? Ki karne bar bar government laga scheme khan eneka yate bhal pora applicable nohoi? Etu ekta dangor question ase. Aru etia tu Nagaland te etia bar bar sob pora request kori ase, Bhandari one of the oldest sub division ase, aru etu Soil and Conservation Office pora Hornbill TV la etu news sai ase kole concern authority khan ke nathaka manu khan ke yate reliever hobi, dusra hobi, kun kun yate thaki ase, etu khan ke joldi yate di kene at least public Kohima, Dimapur, Wokha jai kene chutu mutu kam karne bi najabole laga ekta status bonai di kene government la property ase use kori kene bhal pora ekta run kori dibo koi kene hope ase. Aru etia moikhan Soil and Conservation Office te Bhandari te ahi kene eneka ekta condition dikhi ase, kote besibhag din pora yate manu nai, office bi lack of use pora ekta abandoned hoi jai ase, aru signboard tak bi bhitor te hali kene ase, matlab eku yate kam nai. To concern authority khan etu mon di kene age te bi moikhan ekta bhal news yate pora telecast koribo paribo koi kene hope kori ase. Aru etu pichete keneka etu Nagaland government pora status hobo, etu pichete moikhan dekhabole paribo.